Antara mama yojo kamana kan ulah barabui harta warisan 69 dalam bilangan. Di karu abali abatunyo tuan kalau ajo olah pulang mamuke onde bao si ikan sape si 7 ampe anggota angke 7 ampe tolong disure onde marapila gunung singgalan tak nyonan di bukit tinggi 90-an paling gadang. Hey, 90 hajari alun adonan sudi Baaka udah uni cabut atau digoyang lagi lamboy mepe. Masih bersama N3G Music Entertainment. Goyang. Bukan sanang bapak caranca awak diaga jok mulut mani sakulah kuya indak paduli indak mengarati ilialah mudia makaro pak baro dari Solo ke sawah lunto 2-3 angko basuo 2-3 adonan punyo. Masa hindi salay sa niya. Okay. Oh, angko terakhir kita Ilya Mudia Garobak Baro Solo ke sawah lunto 23 si Cincu Kapatamura angko 7 Sabalakida Katupe Rang Bangkapulu 41 Inam Bahati Rusuh 67 Marapi Gunung Singgalang 90 paling gadang. Angko 5 20 ampe puluh 60 ampe Medan Batang Toru Basimpang Jalan ke Barastagi lagu lamo pantunnya baru iko hiburan bukannya judi 81 2 baris 10 angko sesuai. Ada yang lain Bapak Ibu? Masuk niang mesua tentang nama mesua iko anan sebagi ko. Oh iya. Angko terakhir 23 jo angko 5 ampe puluh 9 jo 68 81 wayo ya ko sabagi bagu maniang yang mano salah celai yang ko cubolo 10 lah lun 3 ampe 5 6 62 76 ayo mah. Emen cucuk-cucuknya penai lagi. Berdua menang karena dia cek tabaso gitu Sakali masuk undi lo. Colong kama ini. Ayo. Dia pakai suai-suai lo lai. Ku ado buah dalam ku awayo ya. Cabut ini yang nampal yang gadang membawa hadiah pulang. Nampal yang gadang. Nah, baca doa lu, Allahumma laka sumtu. Nah, itu doa itu. Apa doa itu? Baga ada pek ni. Main tundur-tundur aku. Ayo, 32. Jangan lai. Jadi 53. Begang rumah aku. Oi pantang. Bayo kadang sampai kira-kira. Guys ya. Ande. Alah banyak nan coki. Alah. Yang coki coba angkat ke pohon tinggi-tinggi sadolahnya lo. Yang coki 2 baris banyak yang coki angkat ke pohon tinggi-tinggi. Goyang-goyangan.
pasar pagi pasar baru, kupon kita ganti jonan baru.